Pakan burung kacer biar gacor. Beberapa jenis pakan atau makanan burung kacer agar cepat gacor dan rajin ngeplong serta mengeluarkan suara kicau yang super nyaring. 1. Serangga. Kacer merupakan burung kicau yang sangat gemar makan beragam jenis serangga, di antaranya jangkrik, semut, belalang, kelabang dan beberapa jenis ulat. Hal ini dikarenakan jenis serangga ini memiliki kandungan protein yang tinggi. Bila tidak diberikan secara berlebihan, pakan ini dapat menjaga dan meningkatkan kualitas kicau si burung. 2. Sayuran segar. Sayuran segar seperti tauge, selada, sawi dan kangkung merupakan sumber vitamin dan serta yang sangat penting untuk menjaga kesehatan dan kebugaran si burung kicau. Jadi berikanlah sayuran segar ini cukup 2 hari sekali dan lakukan secara rutin dan teratur. 3. Kroto. Kroto merupakan telur dari semut rangrang atau dalam bahasa Jawa disebut telangkrang. Pakan kroto merupakan jenis pakan yang sangat familiar di kalangan para kicau mania, maka tidak heran bila harga kroto menjadi sangat mahal. 4. Buah segar. Demi menjaga kesehatan dan stamina burung kacer, tidak ada salahnya bila Anda memberikan beberapa jenis buah segar seperti pepaya, buah karsen, pisang, jeruk dan juga timun. Kandungan nutrisi yang terdapat pada buah segar dapat menjaga dan melancarkan sistem pencernaan si burung. 5. Ikan. Ikan merupakan salah satu jenis pakan yang dapat menyediakan beragam nutrisi penting bagi tubuh si burung, di antara protein, omega 3 dan 6. Untuk jenis ikan yang digunakan sebaiknya pilih yang berukuran kecil atau Anda bisa juga gunakan tulang cumi maupun sotong. 6. Biji-bijian. Untuk jenis biji-bijian yang sebaiknya gunakan jagung, padi, kacang hijau, beras, gandum dan jewawut. Tapi bila Anda tidak mau repot, silahkan gunakan saja pelet atau racikan pakan biji-bijian yang sudah dijual di pasar burung dekat rumah Anda. 7. Cacing. Kandungan protein yang terdapat pada cacing tanah ternyata sangat baik untuk menjaga kesehatan burung kicau. Selain itu, pakan cacing juga sangat berperan dalam menurunkan tingkat birahi si burung. 8. Katak kecil. Untuk jenis katak yang digunakan sebaiknya pilih jenis katak sawah yang masih kecil atau masih memiliki ekor pada bagian belakangnya. Untuk pakan jenis ini sebaiknya diberikan cukup 1 kali sehari, tapi ingat tidak semua burung kacer menyukai pakan ini. Itulah 8 pakan burung kacer agar gacor. Semoga bermanfaat. Salam kicau mania.